Masikubulise sikwamkele mbukeli wenkqubo yethu uLife After Life. Namhlanje ke phambi koba singene nzulu kwisiqendu sethu sanamhlanje. Sithanda ukuthatha elithuba sinibulele nonke balandeli benkqubo kaLife After Life. Sithi siyabulela sizibonile iicomments zenu kumaqonga ethu onke onxibelelwano, uFacebook, weSikhuphe Media kunye noYouTube. Sizibonile iicomments zenu, sazibona iviews zenu. Qhubekani njalo ke babukeli nisixhase ukuze le nkqubo yethu yande ifikelele kuzo zonke iiprovinces zeli loMzantsi Afrika. Masinamkele ke kwisiqendu sethu sesine sika Life After Life. Le ke inkqubo yethu esiyaziyo yesiqhelo nalapho sijongana khona ngqo nabantu abazi ex-offenders. Igama lami ke ndinguNceba Hlathini. Ndingumgase, ndingumtibase, ndingumxhokosha, usithebe sinangananga nesophulela inhlala ethokazi. Sise-highway eMdantsane. Sizodibana kunye noBhuti Xolani Sikware noBhuti Ncedo Memane. Bona ke bathi bagwetywa ngonyaka ka-1999. Baza baphuma entolongweni ngo-2013. Isakhono ke abathe basifumana ngexesha beselivalelweni, bafumene isakhono somsebenzi weplanga. Baze ke ethubeni bazivulela ikhampani yabo iSinethemba Timber. Ndicela ke mbukeli nindilandele siyoba nodliwano-ndlebe nabo sibone umsebenzi wabo omhle abawenzayo. This is Life After Life. Molweni ekhaya. Ninjani namhlanje? Kuhle mana khona kunjani? Siyabulela. Siyabulela. Kunjani buthi? Kuhle mntakwethu mana. Right naku? Siyabulela man. Yes man. Akhona. Yes. Siyabona ni busy namhlanje. Kakhulu. Asifuni notya ixesha lenu. Igama lami ndinguNceba Hlathini. Ndingumxhokosha esiduko. Ndisuka kwinkqubo kaLife After Life. Inkqubo kaLife After Life ke inkqubo ejongene nabantu abazi ex-offenders abenza umsebenzi omhle njengalo niwenzayo. Ndicela ke sihlaleni phansi ke sithi ukuxoxa nje ngalomsebenzi nizofumana nethuba loba nizazise. Hayi ingxaka ayikho namkelekile. Masibulele. Kuzaziseni ke ndinguNcedo noMemane Fani. Ngokwesiduko ndikuphaa kulaa mnombo wasemaqoqweni ozikhali phaa. Ndikhulela apho ko-41 apha kwathu. But ke into eyenzekayo ndisahlali khona ndihlala apha eNantsikeni apha e-Unit B. But ngokwesikolo ke i-high school yam izogcina apha eNantsikeni ngokwalapha eMdantsane apha eUlwazi. But ke ndadlula ngenxa yezinto ngezinto ndaqoma ke nokhangela ezinye iindawo zokufunda ngapha eMthatha i-high school yam phaa. So yayingo-standard 10 ke apho ndiye ndayogqibelisa khona ukufunda phaa kwelaa cala laseMthatha. Yeah. Bensimapha ngakuzazisa. Okay, kumkani Igama lami nguXolani nguSikware nguDabane lo. Ukhula mhlaba ko-41 kwathu. Yes, but emakhaya lamhlaba waseGonqa eThafini. Yes. Lamhlaba waseMnqaba phakathi nomkhulu khona kuseninzi. Makhabe nsimabathe. Masibulele mbukeli wenkqubo yethu Life After Life. Bahloniphi ningabantu ababhizi. Ngicela sikhululeke nje sinqokoleni namhlanje. Asizolitya lonke ixesha. Niyayazi inkqubo yethu ukuba idilishana ke nabantu abazi ex-offenders njengoba bendishilo kuni. Namhlanje ke size kwibali enisibize kulo lokuba sizobona lo msebenzi mhle kangaka niwenzayo. Khanisibeke nje kancinci ukubanjwa kwenu nibanjwe nini nagwetywa ixesha elingakanani? Okay, hayi into endinoyitsho nje ngokukhumbula kwam ityala lona ka-97 but ukugwetywa sogwetywa ngo-99 sigwetywa i-35 years. Utsho ukuthi ke ubriefa nje noba ndizongena deep sigwetyelwa into efana nento ukuthi yayingabantu abaxakileyo nje phakathi nomphakathi aba sagwetyelwa bona thina. Endifuna ukuthi umphakathi wakhona uba wawuqinile ngelo xesha umhlawumbi ngengazange sada saye nasetrongweni qha ke
indaba yasekuhlaleni ayazi ngelinye ixesha ungacima abantu bamanawe kanti abakho nawe. So ke saphela sisiya etrongweni on behalf of abahlali. Yayibona ne-enjoy but ke into yaphela izoqondana nathi ekugqibeleni ngoba abantu babeyingxaki to the community. So ke saphela sigwetyelwe 35 years. But ke ekugwetyweni kwethu sishiyene apha ekuphumeni. But kumhlawumbi umntu akwethu uyakoleka kwezinye indawo. Enkosi. Hayi kunjalo seyakho 35 years but thina ekuphumeni kwami ndiphume ngolando ngo-2013 ngo-2013 ngo-3 kaJulayi ndaphuma ngaphandle ndabeka libhandeka indawo ezininzi ndaqala ukugqugquzela konke xa ufika eXesi from eXesi layotshela lana eSt Albans from eSt Albans layotshela eKimberley kulapho ke ndaphinda ndafumana khona izifundo zecarpentry phaya ndafundela icarpentry phaya but ke uqala umfundo ejele point ndiye ndino-standard lanto ndino-grade 8 ndenza u-grade 9 ndenza u-grade 10 grade 11 grade 12 yabona after that koma sendiphuma ndizama useKimberley ufumana njenge-skill yona ndiboma nokusendimdala mani amathuba omsebenzi ngambaba ngawafumana at least xa ndifumana umsebenzi wohlanza kungarayithi ndiphume ndiphethe nje umsebenzi wohlanza but ke yenzeka nothi eKimberley so ndafumana khona icarpentry ndafundela icarpentry ndaphuma ngo-2013 ke ngoku ngo-2013 ndaqala qoba no man ngendisendiyifundile mandiqhubeke ngayo ndizama uqweba njengematerial inani machines zosebenza kuyo yona leke ndawusiliva kwenye isiphi kwi-tavern apha ekhawuthwa kaZapata ndafunda phaya ndanceda kumntakwethu phaya ibhizi ke ndinceda ne-cleaning endithengisile kumntakwethu mntakwethu uba uthe wapusha ngendlela erayithi wazinikela into yenzanza uncedisa ngee-machines kwenzekile nyhani ngo-2014 wandithengela umntakwethu ebiso imachine enye izinto wathi umntakwethu ndingaqhubeka nomsebenzi wakho siwe ndingasana ndaqhubekeka 2014 njalo ndisaqhubekeka kwaphuma umntakwethu sahlala phantsi sabonisana uba no manje masiyenze masisipusha ngale nto esinayo ekhapeni sapusha sofuthi from 2014 uzotsho ngokulaa ndihamba naye siwa sivuka sizama le khapeni. Yes. Okay, to add on top of that ne ngento ethi ke enyanisweni njengoba seyitshilo umntakwethu unyanisile ngoba nami ekuphumeni kwami ngo-2014 ndiphume ngiqombe endixakene nobomi andazi banzabenza njani. Qha ke nakume engqondweni yami ngoba into eyenzekayo eSt Albans khe sasobabini qha saphinda sohlukana. Nam ke ndikhe ndazama ufunda ke phaa eSt Albans qha ke eSt Albans ayipholanga yabo. In such that uye ucingena ngelinye ixesha noma ungabhizi ngesikolo ungabona sowuphela ukwenye into ube sentsho engadibananga nencwadi. Fumanisa ukuthi ke ngoku i-safety ayikho akho kufunda ncam. Yabo in such that ke loo nto yaphela indithatha iyondilahla ngapha eKokstad. So ke phaa eKokstad ndingathi nje kukwaSathana phaa but nangona kukwaSathana njengoba phaa uhlala i-6 months wedwa esiseleni okanye ngathi ne-18 months nangaphezulu uwedwa yabo. But xa uwedwa masufikele fumana ixesha lokucinga lokuzifuna nawe ungumntu yabo ukuthi xa unophuma ubawela ukuthi mawuphile impilo enjani ufocusa futhi nakwizinto ozijongayo ukuthi zeziphi ezinye izinto ezibe negalelo ukuthi mawuzophela uzoba lapha etrongweni. Meaning that ke laa nto ngelinye ixesha ikunika into yokokubana xa uthathe i-decision ngelinye ixesha uyazibuza umedi kwi-decision oyithathileyo awuzothi uyithathile i-decision uphinde uyivukele ngoba kwezinye izinto ezibangela ukuthi siphele silengeka ebomini ukuthi soyithathile i-right decision uphinde ufune usuka kuyo. Meaning that ke ngolaa nto ibangela into yoba ukwazi ukuma xa into erayithi noba iimeko zivuma noba azivumi ngoba uyayazi ukuthi into yoba into zingahambi erayithi ngoku iyi-temporal loo nto leyo exesheni elininzi izinto zaba rayithi. Sentshuko ndizama ukuthi ke ngoku uThixo ndiyambulela ngalo mntakwethu ngoba enyanisweni ke ndafikela kuye wabephethe esi skill. So ke ndazanywa nguye ke apha ekufundeni esi skill. So ke sazama ukuthi masivule i-NPO sanazo ke ii-members esisebenzisana nazo to make 5 kule NPO. Sazama ke sazama noku-aplaya sa-aplayana nakwezinye iindawo ezifana nolotho yabo. To God's grace ke uLotho wasifanda yabo kwafumanisa ukuthi siyakwazi ufumana imachinery siyakwazi ufumana nento yokuhamba ixegu yabo at least i-movement from point A to point B. Sancedakala kangoba uThixo siyambulela ngomntu owabeka ingqondo enjalo kumntu wakwalotho esiva kabuhlungu ke ngoku sawufumanisa ukuthi sekhona nezandla engathi zinoboya apha kwalotho
kanti uLotho sidibene naye right kangoba simbonile enceda nabanye abantu savuya kakhulu naxa simbona enceda thina kangoba sisafuna uqhubekela phambili ngento ethi thina we are just the face of this business sisadinga nemachinery yabantu i-manpower so that sikwazi uvula amathuba emisebenzi nakwabanye abantu ngoba le nto ekunyanisweni ayonto yethu le into ye-community but siyayifuna i-financial injection so that ke ngoku siyazi uba sizaba sesayithini esikuyo ngokusemthethweni enkulu ezaba nabantu ikakhulukazi youth but asibachasanga nabantu abadala ngoba siyafumanisa ukuthi nabo le nto ka-35 years ziyababetha ngoba ngelinye ixesha kuthiwa hayi kusajongwe i-youth ngoku ufumanisa ukuthi naloo youth nayo izawuthi ibe yi-adult ingakhange ifumane umsebenzi ngoba kuthiwa imisebenzi inqabile yabo ngofumanisa ukuthi ikhona indlela yokuabhotheka kwabantu kwendlela yokufumana imisebenzi ngoba akusafani nakuqala izinto zitshintshile imisebenzi iyaphela meaning that ke ngoku laa nto ithi ngeli xesha ledemokhrasi kufanele uba umntu azame ukuthi abe skillful azame ukuthi aziqeshe ngoba ekuqeshweni awuyazi uba ungaxotshwa nini na ngomso emsebenzini but ke sinida i-financial support noba isuka kweliphi necala and then siyayibawela nento yofundiswa even indaba yokumanage ii-businesses ngendlela efanelekileyo kwenzela uba siyazi uba zizawustenda ixesha elide ii-businesses zethu ngoba even nakwi-financial management siyakwazi ukuthi sifundiswe sakhiwe siqhutywe sibheke phambili mandikhe ndime apho kwalo mzuzu bakhulu bam nitye yonke hayi nitye yonke bentshilo ndathi siyincoko le sisekuyo apha ndiyayithanda indlela nivele nakhululeka ngayo phambi ngoba ke ngoku nisifake ngaphakathi nisibonise umsebenzi wenu ndinembuzo nje omnye okanye emibini siyayazi mos ukuba oko xa sibukele okanye namaxa sisiva imbali yasetrongweni kuhleli kuvela icala elibi as much as bakuvela icala elibi lasetrongweni kodwa kuyakwazi ukuphuma abantu abangochwepheshe abanjengani abaphethe umsebenzi omhle kanje ndiyathemba ucameraman wethu uyawuveza nomsebenzi abaphethe umsebenzi omhle kanje phantsi kwazo zonke ezimeko ubuncedo seketshilo kuzo into yoba uhlale kwi-18 months usesiseleni wedwa phantsi koxinzelelo ndirhalela uke ndive kwi-personal level yenu uba ubomi betrongo ingaba mhlawumbi zeziphi into ezipositive as much as ba nezi-negative zikhona enithe nakwazi ukuzifumana exesha nisetrongweni xa ndinovela makumkani calala ngezipoti etrongweni itrongo ifuna umntu kumkani ozixelele uba ufuna utshintsha njengoba kuthiwa i-customer service customer center nje lana yes because phaa khona amathuba phaa maninzi xa ngube ufuna utshintsha sikhona isikolo phaya akho nto ingenziwayo nabafundisi bayangena uzama utshintsha izimilo zabantu babusele emqondweni zikhona izikills uyabona khona ingekhoyo xa ungumntu ofuna utshintsha that's why naqomba nami into emangenze manizama usama ikhapeni lo bring back the community ube nalo igalo community kanti kuphumayo etrongweni uyabona akhona ingekhoyo kumkani ezi negatives khona nezi positives khona but imani famba ichoose iyona right ngakwenye abantu xa uphuma phaya uphume nento nayo community ozanayo community ebona uba noko utshintshile nesimo sakho sidane into awuyenzile yabona ndaxela no mandiphume ndiphethe into kwenze ba at least bekhona into ekhoyo community ubona abantu batshintshila isengabo aba ya ngiyabonile okay ndixolise njengoba ikhona indawo endicinga uba ndiyilibele ukuyimenshina ebeke yasinceda nayo before ndilandele apha kule mbuzo bosowubuzile sentsho noBuffalo City uke wasinceda ngemalanyana sizawuthi imali ke noba yabo ayikho ngako ngaloo ndlela yabo kanti ke siyabulela besincedile uBuffalo City umasipala khona i-granting aid beke wasinika yona siyambulela naye kakhulu so ke mzawuza kule ndaba ethi ke ngoku ikhona into yoba wena mntakwethu ufunde ngokweskill ngokwesandla ibalulekile laa nto ikhona into ubufunde ngokwesikolo incwadi nepeni ibalulekile laa nto endifuna ungqina kule nto umntakwethu aseyithethile ukuthi i-choice ngenene nangenyaniso isemntwini but ikhona into ofunda phantsi kwesituation ukuyo ngelaa xesha uphaa utsho ukuthi ngokokuphuhla kwengqondo ngenxa yesimo obuvaleleke ukuso meaning that ezinye ii-situations esiba kuzo ziyakwazi ukufundisa nesimo sempilo ekufanele ukuthi ufike uyiphile ngaphandle ungaphinde uphile laa mpilo obuyiphila
ebangele uba mawuphele uyongena kwingxaki ebezikulidishele etrongweni. Meaning that ke ngokulaa iyakwazi ukugayida nayo, ikwazi uba ihluze ingqondo yakho xa ufuna uhluzeka apha engqondweni. Isazi that ngelinye ixesha noba bekunokwenzeka umhlawumbi kutholakala ukuthi khange ube nalo ithamsanqa lokuthi usifumane iskill, but xa u-broad-minded uvule ingqondo ucinge out of the box, zininzi opportunities apha ngaphandle, uyabo, esinokwazi ukuthi sizenze, ngoba abanye abantu bayakwazi ulidisha nezinto ze-organization but to find out ekugqibeleni onye umntu akakwazi nokwenza anything kule nto le, but kuba eyifuna ade aphele efunda aphele kwazi uyenza. Meaning that laa nto ixhomekeke emntwini ngaphakathi nangaphandle, ukuzama ukuvela ke ngento ethi umhlawumbi endingayazi ukuthi ingastart isibeke phi, ngento ethi uyakwazi uba setrongweni ulapha ngaphandle mna kwethu ngenxa yokuvaleleka ingqondo. Fumanisa ukuthi ingqondo ivalelekile, awuboni ii-opportunities, but ii-opportunities zona zikhona. But into ozawuhlala kuyo kuhlala ukhalazela norhulumente, ukhalazela nabanye abantu abakubonelayo. Meaning that ngolaa nto esikhathini esininji ayisebenzi, akufunekanga ukukhalaza okokoko, kufuneka wenze something, ngoba akekho umntu odalelwe usokola ubomi bakhe bonke. Ukusokola just for a temporary reasons, but sidalelwe ukuthi masiphumelele siprosper elifini, but i-choice nyhani isemntwini. Hayi. Ndiqinisekile mbukeli wami la magama aphuma apha namhlanje avuthiwe futhi uyaweva into abaphuma ezinhliziyweni ezisulungekileyo. Basikhombisile abakhulu bethu indlela abalolangazele ngayo utshintsho nendlela abasebenza enzima ngayo ukuziprova into ba abayiyo lento babengene etrongweni beyi. Namhlanje njengoba siubona umsebenzi wabo, bazawusithatha ke ngoku basifake ngaphakathi kwi-workshop yabo, basibonise ezimachini bathetha ngazo, baphinde basibonise nezinye izinto ukuba ngaba zikhona abasebenzenzile ngaphandleni kweze sizibonayo. Ngicela ke bakhulu bami nisifake ngaphakathi nisibonise. Enkosi. This is yonke into beneplug maniqala okay. Basilaminate amaplanga, sifake iglue, sidibasa amaplanga, zi-clamps is Okay. izidibasa amaplanga aqine, siziphehla mlo noyilo mini. After basam ziqinile dibena amaplanga, siyabathatha amaplanga lezi clamps, sizikhulu i-clamps. Sibathatha iplanga sihambe naso sisepha la mchini lo bayabona umchini. Kuthiwa i-thickness asli. Thickness asli lo mchini. Kulapho ulifaka khona iplanga. Uyabona lisetwa apha yonke. Uyalifaka apha iplanga, uyisete kodwa iplanga lakhona uyisete, ulifaka apha, ulifaka apha, ulifaka liyophuma ngapha ya. Uyabona. Xa liphuma ngapha, liphuma ngokusolifaka i-thickness asli. Liphuma liphumila okunjena. Uyabona lana. Li-clean ngehlobo, uyabona seyili-sheet ngoku, uyabona lana. Li-sheet. Xa ulijonga, uyabona likumila kunjani. Ifune ngoku xa selinjena qomba khili right likalinjena, ulikhuhla ke smooth, faka i-sanders. Liva ulikhuhla i-sanders into ezinjeya. Uyabona. Sisebenzise i-sanders. Zizo sikhuhle libe smooth, simelane neko le-glue ne-vanishes. Uyabona la. Iyokumila kunjena. After that ukhuhle kanjena, uyalithatha usisa kulo mchini. I-choice kuyo ngozakwenza ilanda ikhabhathi, uzakwenza itafile, yonke uzawuyenza but yonke into yenza sika ngalo mchini. Bathiwa itable yakusomishini le, itable somishini le. Uyabona le. Yonke into uyenza ngalo mchini, ukhatha apha umchini okhatha lo. So ndinganibethanga emlonyeni ke bakhulu bami. Le machine yenu indlela yokuba niyifumane nifumana kanjani? Okay. Ukuqala masibone kulotho kumngane ngayo yonke into because of wena lo wasixhasa ulotho ngo-2018. Yeah, 2018. Ingwasifake izicelo khona manje bayikho kunzima usebenza. Siyasokola ikukhuhleni. Sisebenzisa i-grinders, sa-apply kalotho kuzama usicela uba masinikwe ngemachine. Ekunini nyhani kulotho wasinceda ngo-2018 ngezi machine zonke, asiphelanga iba ngaboni zikhona lapha tape line, ring press machines zikhona nazo. Okay. Zoqobhoza yonke into enomchini wasinceda ulotho nezi-containers wasinceda wasinika ezi-containers masikwazi usebenzela nemoto leya uyibonayo leya phaa endleleni nepha zonke sasifumana kalotho. Kama siyabula kakhulu lotho kumngane wathi wawenza walula umsebenzi wethu kakhulu. Yes. Wow. Siyabula kakhulu.
brother. Yeah. Okay, so le mitshini nifunde njani ngibani onifundise ukuyisebenzisa? Isebenzise Kimberly kumkani lesisa le mitshini pha eKimberly. Okay. Yonke pha nifunde pha usingilo sense imitshini. Okay. Afunda pha ukhatha, uclean iplanga, uqobhoza, yonke into nje nebhathe ndiphuma inkomo ndixeba ndizawuthi uphuma kwami bebhizi ndipusha indaba ecarpentry because anayo i-choice phuma ngaphandle even bring back community kuba naneze impazamo at least nandiphonethemba no nandiphume ndenze le nto even ndifundise ne-youth uyabona yonke into ndiyenze but ke sike sayizama ngo-2020 ngoba laa nto phaa 2019 ngizama ufundisa i-youth uyabona sabe yi-covid besinabo i-youth angapha esipushanayo kamba engazifundile onyanabo bake bazizamele nami into yabu-project lapha kanondula bezenzela ibhek sayizama into enjalo but sabe yi-covid. Okay. Ngimake mkhulu wami ubuncedo ebeke wamention something endiyithandile icomment yakhe pha ngaphandle ethetha ngento zoba uyakwazi ukuthi ngokungapha ulapha ngaphandle ungekho setrongweni fumaniseke uba uvalelekile ngokwasengqondweni. Ndichunyiswa lo comment yakhe ukuze kuvuke lo mbuzo ukuba ndiyabona ngokuba ninobabini umsebenzi ungaka ku-empty akukho umuntu mhlambi ngaba nina indlela mhlambi yo recruit abantu okanye kwenzeka ntoni abantu bayeza apha bazofuna umsebenzi kanisibeke nje kuloo ndawo. Okay, hayi kwicase enjalo abantu bona bangabantu abawilling ukuthi bangayiphathi ye-organization le. Okay. But i-challenge esihlangabezana nayo siyafumanisa ukuthi zikhona i-companies ngathi companies okanye i-organizations efumanisa ukuthi ziba nazo i-project apho kufundiswa khona abantu ufumanisa ukuthi uzobakho izistipends. Okay. So ufumanisa ukuthi ngoku i-disadvantage yethu thina asibe nezistipends. Meaning that ke ngokabantu for ukuzama ukuba bekhona kwi-projects ezifana nesiziranayo bafuna umotivatwa ngezi-stipends. Meaning that ke inhle indaba ye-stipends iphinde ibe imbi ukwenziwa ngabantu njani. Abantu bayakwazi ukuthi bephathelwe into e-right for bona ufumanisa ukuthi abafuni esi skill bazosinikwa into abayifunayo is about i-stipend. Ufumanisa ukuthi seyikhona kuloo nto ebeyenza ine-stipend xa iphuma pha uphume engayiphethanga laa nto ebeyifundiswa ngenxa yokuthi ebengazelanga skill ebezele imali. Meaning that ke ngoku abantu sebemoshwe nasisimo sempilo yasekuphileni ngoba abantu bayasafarisha in such that ngoku abantu baphale benganyaniseki kubo iziqwini zabo ngoba ngelinye ixesha thina apha besingazibafundisa ngamali besingazibabhatalisa mali umuntu bezafunda iskill qoba kwakufunda iskill ahamba yozivulela yakhe ikhampani emva kobe zivulela yakhe ikhampani azi-aplayela apushe yakhe into meaning that akwazi futhi naye abe ngumuntu ngomso nangomso omnye futhi sihlale sicommunicate naye ngoba xa ihambile wayovuya yakhe ikhampani ayizosibangela uba sibe zintshaba loo nto leyo izawubangela uba masisebenzisane sikwazi utransfer iskill maybe wapho xa sebekhula ngapha xa bengekakhuli ngokwendlela esikhule ngayo siyazi uba sizabalekelela kwezinye izinto nabo basafuna ukukhula kuzo so that sikhulisane both sides but ke sisabethwa yiloo nto injalo. Wow, uyigqibile mkhulu wami. Ngabe umsebenzi wenu ugulo sesubonile lapha ngaphandle okanye mhlambi kukhona umunye umsebenzi nawo kwenye indawo nosikhombisa wona? Ukhona mncane ngapha. Okay. Yes. Okay. Ndicela ke babukelini nilandele abakhulu bami bazawusithatha ngoku basise komnye uvimba ababeke kuwo umsebenzi wabo. Okay, masibulele ke Schrotman zami ngokusifaka nisamkele kule umsebenzi omhle kangaka. Ndiyacela cameraman wethu usibonise nje ubonise bonke ababukeli bethu noba nje space esincinci kodwa engase babone ababukeli ukuba nangu lo msebenzi sithetha ngawo. Lo ngumsebenzi owenziwe ngabantu abafunde iskill beseluvalelweni. Ndifuna uyigxininisa loo nto kuwembukeli obabona basebenzise lonke ithuba abanalo lokuba seluvalelweni ukuba mabafunde umsebenzi wezandla abazawuthi xa bephuma ngaphandle baphume baziphilise ngawo. Sigrotmans bakhuluwa ndicela ivuyo nochula umanqe nemincile uncumo lwami ndibetha ngolwalandolo kuthiwa ngublanket ukubona umsebenzi omhle kangaka. Lo msebenzi
kukhona osenukhuphile mhlawumbe wafikelele ebantwini bawuthenga okanye bakhona mhlawumbe okanye orders ezikhoyo njengoba siwubona nje? Mina kwethu enyanisweni njengoba inyaniso sinoyithetha hayi bakhona abantu abathi abahambe nathi apha endleleni. Okay. Ngenxa yofumanisa ukuthi futhi umsebenzi wethu uyiquality. Ngohlobo lokuthi ayililwe laplanga ukulithi xa lidibene namanzi livuthuluke. Wow. So abantu abazaziyo izinto bayasisupporta ngoba wonqena uphinda bethenga into enye ngoba xa uthenga yapho uthenga once and for all. Insazi that no uyithenge ikhala ethile xa uzazi izinto uyibona ngathi ibandala unayo nechance ophinda usibuyise lapha kuthi okanye udibana nomnye umuntu olaziyo iplanga aphinda ikhuhle aphinda ayifake enye ikhala engeyiyo le wawuyithenge yiyo. Xa wenze ngolo hlobo yengo iba iyaphinda ibe ngathi sentsha. Yabona nje sentsha ukuthi ke abantu abazaziyo izinto bazinceda ngolo hlobo lokuthi bathenge apha kuthi ngoba bayazi bayigenuine ukuthi le esisebenza ngayo thina. Sentsha ukuthi ke even in our community bakhona abantu abasupportayo qha ke bakhona nabantu abaconfused yabo ngohlobo loba baye bafune ke ngokuthi bathathe lo msebenzi wethu bafuna ubekwa kula level yama Hong Kong. Yabo bafuna ukuthi bafuna ujonga neprice ukuthi balindele into baye price befana iyalingana. Xa sike siqonda baye siyabacingela ngoba abazazi izinto zebusiness ukuthi zihamba kanjani. Ibingaske nabantu baye understand ke into ba ayingawo ama Hong Kong anga ngugenuine xa uthengile uthenga once and for all apha. Sentsho ukuthi bakhona abantu abasincedisileyo nabasaqhubekekayo bezifuna ezinye izinto abakuthi xa ngiba siyababulela abo bantu ngase bahlale besixhasa njalo ngoba igqibele nathi siyabaxhasa mina ngathi siyaxhasana. Enkosi. Ukongeza bakhona abantu balenza izinto balapha ukuthi into ezabe lapha yabona uqhabatsho bahamba sikhulu ngempelanyanga bakhona abasixhasa benza njalo mhlawumbe abeke imali aphinde azoyikhupha lo xesha elo. Okay. Wow. Phambi koba siyiqukumbele mna ndityile ndihluthi ndicela nje into ba nithethe namabukeli niphalaze nje yonke imbilini yini kubabukeli baka Life After Life. Isicelo sethu babukeli sicela inkxaso kakhulu mobse kwi-community singabantu nje abasuka eluvalelweni sayifuna inkxaso yini kakhulu because ibhizi ngento ezizizo senza iplanga apha into ezigenuine khona singayenziyo tafile izitulo khabathi even into ongayiboni apha siyayenza sicela kwinkxaso ebantwini basincedisane nathi. Inkosi. Hayi nami ndithi mandizibulelele ndizama ukuthi hayi enyanisweni siyalidinga uxhaso lokuhlala even abantu abasezimalini even nayo private sector singavuya kakhulu xa inosincedisa isifakele zonke isidingo like machinery even financial assistance kwenzela banathi sikwazi uqesha abanye abantu abazawusincedisa apha kwenzeni lo msebenzi kwenzela ba lento le ikhulu ibe nkulu ngoba njengoba sisithi iNPO xa bekhona bekulo msebenzi yonke into izabe ikhona apha izabe yethu sonke meaning that sizabe sikhulisana sonke so siyayidinga into enjalo ngoba sifuna ususa nolutsha pha estratweni even kwizinto zama alcohol abuse even nakwindaba ze drugs nandaba zokufumanisa ukuthi ngokabanye abantu njengoba singabantu abasebephuhlile apha emqondweni nokuzazi izinto zokuphila even nakwi-family matters abantu abazabe be-close kuthi sizakwazi ukuthi sibakwazi ba-advise ukuthi kwi-challenges abadibana nazo angazisolva njani. Sentsho ukuthi sibawela ukuthi le nto ibe nkulu kangoba siyabawela even nokurana ii-programs social programs so that abantu bazovuleka apha engqondweni kwenzela uba bayazi uba kufanele uba baphila njani nabanye abantu kufanele uba neengxaki abahlangabezana nazo bazisolva njani bayazi uba ii-problems azisoloko zisolvwa ngodlame. Ii-problems ziyasolvwa nangendlela yokuhlala phantsi ukuboniswane ngabantu ngoba xa singabantu asizokufumanisa ukuthi asizungaxabani but into ebalulekileyo uba ii-problem siyisolva njani kwenzela uba singacreate i-problem phezu kwenye i-problem ngoba loo nto ayisindawo. That is why ngelinye ixesha ubona namajele egcwele namangcwaba agcwele ngoba ufumanisa ukuthi abanye abantu bafa before time nabanye abantu baye ejele before time bengafanelekanga ukuthi baye ejele ngoba ezinye izinto sizenziswa ngomsindo. Ngaloo mazwi ke ndizama ukuthi bantakwethu nathi siyabulela kakhulu ngexesha lenu. Inkosi. Dingekakhali masirephe bhuti. Mbukeli le yipulpit. Ndiqinisekile uba ixabiso layo niyalibona apha ngaphambili. Yenziwe ngeplango eliliqobela. Niyibonile imitshini ebesiyikhonjiswa ngobhuti bami apha ngaphakathi. Nansi imisebenzi abayenzileyo. Namhlanje kuhambo lwethu
nobhuti Ncedo Memani kunye nobhuti Xolani Sikwari. Kunintsi endikufundileyo. Ndiqinisekile nani inintsi into eniyifundileyo. Okokuqala, umsindo awusimntu ndawo. Ikhona indlela yokuba singakwazi ukusolva izinto singakhange singenise umsindo ngaphambili. Okwesibini, ubhuti Ncedo umenshine into ethi uyakwazi ukuhlala 6 to 18 months eseleni uhleli wedwa. Kodwa yena elo thuba ulisebenzisele ukuba makazifune, afunde impazamo zakhe. Nawe khawuzinike ithuba mbukeli. Uhlale wedwa kwiimeko zakho zonke ojongene nazo. Ukufunde impazamo, ufunde ngobomi bakho, uzijonge ukuba ingaba ikwi-direction e-right na. Iintolongo zigcwele ngenxa yamaphutha esiwenza ngemisindo nangenxa yokuthatha izinto ngokungakhathali. Ndiyacela ke mbukeli ukuba amashishini anje masiwathathele ingqalelo. Singaqhubeki sisiya kwiivenkile esizawuthi sithenga kuzo izinto ufumaniseke into yokuba uzawumane uquqa uphindelela. Okwesibini, ulutsha maluzibandakanye kwiindawo ezinje ngoba akho nto ibaluleke njengokuba ube nesakhono ebomini, ukwazi ukusebenzisa izandla zakho ukuze uphile. Not sonke sizawuya ebelungwini siyofumana imisebenzi. Izandla zethu mayibe yinto yokuphila. Ulife after life usivumbululele obona bomi nobuncwane nobucumbululu bezona ndaba zithe zabamnandi namhlanje. Ndicela ke babukeli niqhubeke njalo ukusilandela kumakhasi onxibelelwano. uFacebook Sikhuphe Media, niye naku-YouTube nizawuzibona iividiyo zethu esizi-uploadayo yonke imihla. This is Life After Life. Bukhona ubomi emva kobomi. Ndiyabulela.